Media ahoi aphan chorolo, Karbi Anglong media. Non nelitum hobha kepedo lake Kohora Saint Thomas amondoli lake parish sobha, ningkan isi pen parish sobha kebi ponlo. Lasi ladak labangso hobha aphan pu nelitum aphan nangkerap nangkachetudun akorte ingjir atum do. Lapen neli amen ke pudam edonlo, lasi jasemet kachinghon Sir Richard aphan choro-re un-e, alangli nelitum aphan nangkerapdun nangchetudun apot alangphan neli sampen choro parpiklo. Lapen la inut banghini atum nangkacherap nangkachetudun aphan an tame neli alangtum aphan ning kangsam pen alangtum aphan kechoro pilo. Lapen aparta nelitum ladak kebi lake tarik 7 lapen tarik 9 an, la kadokave Kohora amondoli arat atum pen lapen mala Saint Joseph Dolamara aparish, kadokave mondoli kep do, la mondoli kep pensi nelitum kachetongsi labangso hobha nelitum tarik 7 arni pen chengponlo. Lapen kadokave nelitum pini armu kachetong lake pharo kethom ne sose an do. Labangso ahobha nelitum kepachun pameji aphan pura lason son alam kechinidunji aphan pu kurusar atum aphan kechopha do. Kurusar Nicholas lake alangliphan ke riso-son aningve alangliphan alihi kethe asonsi chehanglo. Alangliphan dengponlo, alangli si nelitum bangso apender ingpu-iklo, sita ingtipon-iklo, lapen adunthu ke Father Anthony labang ke alangli ke labangso apender pangthirpon-iklo, lasi kadokave labangso akam aphan nelitum ako angdeng angdeng lam kechethanji aphan pu Father kurusar atum aphan nelitum kechehang do. Athema hem rit kabuchi nangji, kosonsi buchi nangji ma pu lahai hai kethan kepaklarji aphan kechehangpon Father kurusar atum ta do, lapen nisami sister atum aphan do, alanglitum ke so-arlo atum. Labangso akhei along, mate labangso adhorom along ilitum Karbi akhei so-arlo atum kosonsi kachingthurdun nangji ma, lapen kosonsi kechoklem chodam iphrang labangso kepaphrangdun thekji ma pu alam hei hei alangli Sister Madiki Terangpi ahin pensi la rat atum aphan labangso alam ilitum aphan nangthanponlo. Si jumesen jumesen pensi kadokave alam akam tame ilitum kechopha alihi atum an tame lam keme kekeme si ilitum aphan nangthanpon pariponlo. Lasi alangtum aphan nelitum Dolamara Parish ahin pen, neli secretary hoi pen, la kadokave kachetong arat lapen media hoi atum aphan tame neli ning aklong pen nangchoro-iklo lapen ning nangchingdo-iklo. Kardom. Aphrangsi labangso Karbi Anglong TV9 News abitung atum aphan neli labangso Parish Sobha convener ahin pen aphrangsi nanglitum aphan neli ahin pen kardom nangchipilo, kardom. O lapuson helo, nelitum labangso chiklo atheke kedamtang patumi Thangthang niphai 7, la pini nerkep lapen nelitum tarik 10 angbong an nelitum labangso program mate labangso dhorom amei nelitum pedoponji. Lasi neli ahin pen la kadokave neliphan labangso arpu ke neli ke labangso convener atheke labangso program isi atheke labangso dhorom amei isi ladak keklem kedam nangji asai la kadokave along kecherap chetudunji aphansi neli ladak labangso neli klem cherapdunlo. Lasi labangso along nelitum mesen pen chetheklong lapen nelitum chethan chingkiponlong an, nelitum mesen pensi nelitum chingki chethanponlonglo. Lake labangso kemesen, labangso ale atheke labangso nelitum chingki chethanponlong ke la kadokave nelitum neli ahin pen ning chingduk lapen choro ingtung atheke ladak Parish angkang atheke ladak nelitum Saint Joseph Parish angkang arlo mondoli kep angbong pen nelitum mondoli tin setame nelitum lapusonsi nelitum cherap chetudo pensi lapuson asai nelitum pechunponlonglo. Lasi lapuson athaksi non nelitum pini anke nini ap nangkechok lapuson anvetlang. Lasi non nini apor dolang. Lasi laso apor along an setame ning chethelo lapen Arnam aphan ta ning chingduk lapen chohangponlo. Lapuson athak apor keme longpon pen labangso asai angdeng atheke nelitum kirip apor an setame riplong pame pu pusi neli ning chetheponlo lapen lapusi neli ahin pen kenangsot nangpachinidun lapen neli ahin pen pachini alam atheke lapu anvetlo lapen kejutsi nanglitum kadokave lapen labangso channel atheke Karbi Anglong TV9 News kelang te do-an aphan ta nanglitum ahin penta lapuson thakthak labangso asai pechun pemeji aphan nanglitum ahin penta arnam arni lapen nanglitum akardom kardi nangcherap lo pusi neli ningthe pensi neli la-an ponsi ripon chenglo, kardom.